Uniaun Europeia hakarak kontinua apoia dezenvolvimentu iha Timor-Leste no adezaun ba ASEAN. Delegasaun Uniaun Europeia iha Tersa ne'e hasoru malu ho Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, no membru governu hodi ko'alia kona-ba kooperasaun sira no Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente hateten, Uniaun Europeia hakarak kontinua apoia dezenvolvimentu Timor-Leste no adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Ita hotu hatene katak Timor-Leste ho Uniaun Europeia hanesan parseiru ida ne'ebé mak kleur loos, sira apoiu ita desde antes de ita ukun an, durante prosesu ba ukun rasik an mós sira fó hela apoiu, i nune'e pós ita-nia independénsia depois de restaurasaun iha, desde 2002 to'o ohin loron sira apoiu buat lubuk hira, liuliu iha área agrikultura, edukasaun, no mós saúde, ho buat oioin. I sira hakarak kontinua ajuda ita mak. Prosesu ASEAN ne'e to'o ne'ebé ona, ne'ebé ha'u fó duni ba Vise-Ministra Asuntu ASEAN ne'e ko'alia uitoan ba sira rona, katak ASEAN ne'e hein de'it hanesan loron ne'ebé, mais ou menos dia 26 de outubro, ita sei sai hanesan membru plenu, ka full member ba ASEAN. Kritériu ne'ebé maka tenke preenxe, Timor-Leste preenxe ona balu, ita dehan katak maioria preenxe tiha ona. Agora hein de'it, depois to'o loron ne'ebé ita atu tama, depois selebrasaun ne'e sei to'o mai maka ne'e. Relasaun diplomátika entre Timor-Leste ho Uniaun Europeia eziste iha inísiu Timor-Leste restaura nia independénsia. Kooperasaun entre Uniaun Europeia ho Timor-Leste daudaun ne'e foka ba diversifikasaun no kresimentu ekonómiku, boa governasaun, dezenvolvimentu verde no sustentável, no inkluzaun sosiál, no integrasaun rejionál, notavelmente liuhusi apoiu ba Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN no Organizasaun Mundiál Komérsiu. Ekipa kobertura GMN.